Lamsogo hanai dahokte bokok songno maya ganang chini khajani kungbara Tiprasa rongno dinini norongbai malai maningkha thanchano hanai mano eba chini unity ba angke jeng pai phlaya hamai chini Sir David Mora Singh bono tini Agartala tu Delhi 2500 kilometer siminai chini Tiprasa lukuni bagai chini illegal migrants chini Tiprasa Accord note bokok samani amano belai ke hamai marwa angke sini Tripura ni situation like oino country bang tong like Japan, Australia, UK arabo belai ke no protest illegal migrants na tiye angke amna tung ke sing tini kok salai na ino ro masa sa no sa jeng semia fia politics eba education eba unity was sekang ma fanai poilawa unity maning tabuk sini Sir David Mora Singh saka thansa eba unity karak kebo seplai mia eba kebo jengno juda khlai mia akongan chana musungo ani slai noro lekha pora ganang manai tongnai ani manai dara bai jotono tongnai jaga nai tongnai rok norong saimano bo jaga thange jeng bo jaga yoknai fia chini Tiprasa ngai jeng unity kri hingka hingke jeng chini yok thaino jeng yomi manglak tai chini man thaino jeng mani manglak amnon ke sana musungo politics thangi fia tabuk hingka chini unity thansa na jora unity thansa mani pore jeng mani pai mani pore chini kawang ma man thai tongo tabuk ni simia chini man thaio ning tongko omo simia politics khai jotono kisa misa ma sanai kisa misa ma hoinai amo to kok thingno nang ang bahai nongnai fia buskang nini buskango ang ani buskango nang haingni bajalai সময় eba thanchangna সময় unity power sprungna সময় sini tabuk amna phongna bagai nangsa neta tai politics khanya rong sanam sungo puila unity ingradi tarpore norok politics khai mani payment pore politics khai jespa nung tongni abo kebo hingla ani sakbai thangmayang ma sawo norok bahai saimia amna tuina naksia norok bai tini malangna phaimani Sri Lanka Bangladesh Sheikh Hasina resigning tini ma thangka tamni bagai youth arabo youth nge thanai salai kebeng khana Nepal situation norok saimang khana Genji youth Genji manorok boda bujia pa saimia jeta ani wan somong ebang Google search khai payment hingke 2000 ni olo asani rong ki Genji henai pharjangmani henai kisang bujimani right abo norok saimanane norok Google khainai di hingke sudo ara amusimia bongni ajaga o Genji henai ajaga tabuk bongni government by fight khaimani protest khaimani sudo amusimia arabo kabangma corruption tabuk finance minister ro resign ina lama bujangmani nokhajeng eba kharmani nokha hingke like KP Sharma Oli bobo resignation roinai tini Nepal ni montri tongmani bobo resignation roinai bini desya kari kharka hingke tai parliament of burn eba khamka youth tamo khlaime tongnai amon unity kri hingka hingke jeng agong mangla unity nango jeng jesapano hindi unity kri sara jeng awgemia amono situation bujiwe jeng ma basanai eba thanchama tongnai eba unity Tiprasa ngi jeng ma basanai palarmi rok ni yago tabo control but nani bonoro unity tongnai tamong thangka eba tamno slai change khaime tong unity tongkangke soda jagao Genji no hanai no national no viral langka but ajagao tongo sekang puilano corruption government corruption no thangjak amoni sai ajagao like apps YouTube WhatsApp Twitter TikTok amrong no bo ban khlai rekha amoni sekang to ajagao corruption nei kabang no protest khai tongo but amoni porebo borong apps ban khai khangke Genji hani mano emba borong youth bong unity nukjaga protest khamen pore ajagao buto khlai protest khaine rong no tabo tear gas ema firing rok kokha
ajarwo borok theka amono nasigino protest khainero kabangma bacha kha unity bacha khange tamo claim tanga common chanamu chongo Tiprasa unity kre hingge chini thinan asuk jora no